Ӕрвылаз дӕр дыууын ӕртыккӕгӕм июлы нӕ республикӕйы нысан кӕнынц дзыллон информацион фӕрӕзты кусджыты бон, кӕннод та националон информацийы фӕрӕзты бон. Ацы бон хуымӕтӕджы взӕрст не рцыд мыййаг. 1906 азы Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт мадӕлон ӕвзагыл мыхуыры рацыд газет, кӕцыйӕн йӕ ном дӕр хуынд афтӕ, Ирон газет. Газеты тираж уыд 500 экземпляры. Мыхуыр дзы цыдысты уӕды дуджы зынгӕ авторты ӕрмӕджытӕ. Хуссар Ирыстонӕй газетмӕ ӕрмӕджытӕ ӕрвыста Гулиты Ефим. Хуссар Ирыстоны та ирон газет фӕзынд 1924 азы. Мыхуыры рацыд газет Хурзӕрин, кӕцыйы ӕгӕрыстӕмӕй кастысты Цӕгат Америчы дӕр. Фыццаджыдӕр фыццаг мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй чи кусы, уыдон сӕ уд дӕттой алчидӕр сӕ адӕмӕн ӕмӕ хъуыддагӕн, адӕмы хъӕугӕ хъуыддагыл сӕргълӕууынц ӕмӕ йӕ хъуамӕ ӕмбарой ӕмӕ уый сын чи ӕмбарын кӕна, уый дӕр сын ис мӕ ныхасмӕ хъусдзысты, уый дӕр мӕ уырны. Се хсӕн бирӕ курдиатджын адӕм ис. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, мӕнӕ Хуссар Ирыстоны ис цалдӕр мыхуырон организацийы. Мӕ се ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, сӕ бӕрӕгбоныл сӕ сымбӕлой нӕниз нӕмостӕй, се нтыстытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дарой размӕцыд хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Хуссар Ирыстоны алы рӕстӕджыты мыхуыры цыд фӕндзай фондз газет ӕмӕ журналӕй фылдӕр. Рӕстӕгимӕ нӕ мыхуыры фӕрӕзтӕм бафтыдысты радио ӕмӕ телеуынынад дӕр. 1932 азы апрелы мӕйы Иры кӕмтты ныццарыдтой ирон радиойы ӕнцонхӕссӕг зӕлтӕ. 1992 азы декабры мӕйы та фыццаг хатт эфиры рахызт хӕдбар телекомпани Иры алӕвӕрд. Республикон информацион фӕрӕзты рӕнхъыты аккаг бынат ахсы информацион агентад РЭС. Хуссар Ирыстоны ног историйы дзыллон информацион фӕрӕзтӕ рӕзтысты политикон ӕмӕ экономикон ӕнӕстабилондзинады уавӕрты, хӕстон архайдтыты бын. Цыфӕнды размӕцыд адӕймагӕн дӕр ӕнӕ телеуынынад, радио, газеттӕ ӕмӕ журнӕлттӕ йӕ дунеӕмбарынад къуымыхдӕр кӕны. Дзыллон-массон информацийы фӕрӕзты руаджы ӕхсӕнад исы алыварсон ӕрмӕг ӕхсӕнадон, политикон, экономикон ӕмӕ культурон цардӕй. Дзыллон-массон информацийы фӕрӕзтӕн стыр тых ис. Цард кӕнӕ хицӕн цау цахӕм ракурсӕй равдисой, уымӕй бирӕ бӕрцӕй ӕндавы ӕхсӕнады ӕнцойадыл. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон у, ӕмӕ мӕ фӕнды ацы сферӕйы алкӕцы кусӕгӕн дӕр раарфӕ кӕнын, цӕмӕй сын фадат уа сыгъдӕг арвы бын кусынӕн, ӕнӕниз ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй. Афтӕ ма ӕвдисӕн уӕм не ппӕт дӕр хорз цаутӕн, адӕймагады монон рӕзты ӕмӕ сӕ хӕрзӕбонон ӕвдисӕг цаутӕн. Абон кӕд 170 азы рацыди фыццаг ирон газеты рацыдыл, уӕддӕр йӕ нысаниуӕг, йӕ ахсджиагдзинад нӕ сафы. Уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын, чидӕриддӕр кусы нӕ мыхуыры органты, уыдонӕн, сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ, цӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕхсӕнадмӕ, адӕммӕ хӕццӕ кӕной царды рӕстдзинад, царды цыдӕриддӕр цӕуы, уыцы хабӕрттӕ, ӕмӕ сын уа сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ, адӕмӕн дзурой нӕ ивгъуыд, нӕ абон ӕмӕ нӕ размӕ цыды хъуыддӕгтӕ. Бантысӕтон бирӕ нӕ коллегӕтӕ, газеты кусджытӕ, телевиденады кусджытӕ ӕмӕ мыхуыры иннӕ органты кусджытӕ. Фыццаг ирон газет мыхуыры куы рацыд, уӕдӕй рацыд 117 азы. Уый нысаниуӕгджын у, хӕцӕнгарзимӕ йӕ бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад чи хъахъхъӕдта, уыцы адӕмӕн. Ирон журналистты бирӕ фӕлтӕртӕ сарӕзтой журналистикӕйы националон скъола, алкӕцы мыхуырон рауагъдад дӕр хъахъхъӕдта ӕмӕ хъахъхъӕны ирон журналистикӕйы традицитӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хабархӕссӕг фӕрӕзтӕн стыр нысаниуӕг и ӕмӕ аходындзинад. Ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ балӕууын хъӕуы тынг арӕхстджынӕй, уымӕн ӕмӕ цы хабар хӕссӕм, уымӕй аразгӕ у адӕмӕн сӕ хъуыдыкӕнынад. Ӕмӕ цас фылдӕр рӕстдзинады хабӕрттӕ хӕссӕм, уыйбӕрц рӕстдзинад адӕмты зӕрдӕты ӕмӕ зонды дӕр фидар кӕндзӕнис. Фӕлӕ мӕ фӕрсут фӕндиӕгтӕй ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕйдӕриддӕр хорз хабӕрттӕ хӕссӕг уӕм. Хорз хабӕрттӕ, амондджыны хъуыддӕгты фӕдыл цы дзурӕм, нӕ Ирыстоны размӕцыды хабӕрттыл. Фӕлӕ уыимӕ размӕцыд уый нӕ нысан кӕны ӕмӕ алцыдӕр дзурӕм, цыма ӕппӕт дӕр хорз у, уый. Хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуагдзинӕдтыл дӕр дзурын, ӕмӕ уый дӕр размӕцыды нысан у. Уадз ӕмӕ ацы хъуыддаджы ирон дзырд дӕр фидар кӕна, дзыхӕй дзургӕйӕ дӕр ӕмӕ фысгӕйӕ дӕр, уымӕн дӕр стыр нысаниуӕг и. Ӕмӕ нын нӕ республикӕйы арӕзтадимӕ размӕ цӕуын ӕнтысӕд. Нӕ рӕстӕджы республикӕйы информацийы фӕрӕзты кусджытӕ ахсджиаг хӕс ӕххӕст кӕнынц ӕхсӕнады ӕмӕ паддзахады системӕйы. Бирӕбӕрцӕй сты ӕхсӕнадон хъуыдытӕ бӕрӕггӕнӕг фактор. Ӕндавынц куыд нӕ республикӕйы, афтӕ ма дунейы цы процесстӕ цӕуы, уыдоныл. Журналистикӕйы цыппӕрӕм хицауад дӕр хуымӕтӕджы нӕ хонынц. Дзыллон информацийы фӕрӕзты кусджыты сӕйраг хӕс у, нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон-политикон ӕмӕ социалон-экономикон царды цы цаутӕ цӕуы, уыдон раст ӕмӕ объективон ӕгъдауӕй ӕвдисын. Тыбылты Эльвира Коцтайы да сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.